Halo teman-teman, ketemu lagi di channel Aneka Mobil. Ya teman-teman, semoga sedang berbahagia dan ceria selalu. Jangan nakal dan jangan suka menangis ya teman-teman. Kasihan ibu dan ayah. Semoga teman-teman jadi anak yang baik, pinter, dan berbakti kepada orang tua. Oke, yuk saatnya mencari mainan teman-teman. Let's go. Tarik P. Widih, ternyata di sini teman-teman mainannya. Wow, banyak sekali ya mainannya teman-teman. Kita cek ya satu-satu, ada mainan apa aja sih di sini. Yang pertama ada mobil ambulan teman-teman. Widih, ini mobil ambulan keren sekali ya teman-teman. Pintunya bisa dibuka. Widih, ada joknya juga di dalamnya. Yang kedua ada motor Vespa teman-teman. Widih, stangnya bisa di kanan kiri, warna merah dan putih. Oke, kita masukkan lagi. Selanjutnya ada mobil molen teman-teman. Widih, keren sekali ya mobilnya. Selanjutnya ada apa lagi ya? Widih, ada mobil keren teman-teman. Keren, mantul. Nah, kalau yang ini bulldozer teman-teman. Widih, keren sekali ya, warnanya hijau. Widih, mantul. Selanjutnya ada bus Transjakarta teman-teman. Ini biasa dipakai di daerah DKI untuk transportasi umum. Kita taruh ke dalam mobil ajaib ya. Selanjutnya ada mobil pemadam kebakaran, damkar. Ini biasa dipakai untuk memadamkan api kalau ada rumah ataupun gedung yang sedang kebakaran teman-teman. Selanjutnya ada mobil minibus teman-teman. Widih, keren ya, warna putih. Pintunya pun bisa dibuka. Widih, ada setirnya, ada joknya juga teman-teman. Tuh kan, mantul. Keren sekali ya mobilnya. Widih. Nah, kalau yang ini pesawat jet tempur teman-teman. Jetnya mau terbang teman-teman. Wih,
Kalau yang ini motor balap teman-teman, motor sport. Ngeng ngeng. Siapakah dia? Selanjutnya ada mobil Pertamina teman-teman. Mobil muatan Pertalite, Pertamax, solar, bahan bakar teman-teman. Dan kalau ini jet boot polisi teman-teman. Ini untuk patroli di lautan. Selanjutnya ada mobil off-road teman-teman, mobil monster. Biasa atraksi untuk pertunjukan. Wih, mantap ya. Ada apa lagi ya teman-teman? Widih, ada dumper teman-teman, untuk muatan pasir dan batu. Keren sekali ya. Ini perjuangannya bukan nih. Kata kita. Oke, kita masukin ke dalam mobil ajaib. Dan yang terakhir ada mobil Jeep warna hijau teman-teman. Widih, keren sekali ya. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua ya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Dadah.